Reprezentante povu ezije responsabilidade jestór Hotel Timor nian ba produtu sira ne'ebé AIFAESA identifika la apropriadu iha koziña hotel ne'e. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o ezijénsia ne'e relasiona ho produtu sira ne'ebé AIFAESA identifika liu prazu no aat iha koziña Hotel Timor, Tersa ne'e. Reprezentante povu husu responsabilidade másimu ba jestór hotel nian, tanba la konsege kontrola hahán antes oferese ba vizitante sira. Sei hotel ida ho naran, ho ninia prezensa mais excelente iha sosiedade, iha país ida hanesan Timor-Leste. Ne'e signifika katak hotel ne'e ho nia ema manager sira mesak ema di'ak, no ema ne'ebé ho kondisoens hotu-hotu. Tudu preparasaun sira ne'ebé mak iha ne'e sempre kontrola. Kontrola ho di'ak, liuliu iha nivel sira atende bainaka iha konsumu sira, buat sira-ne'e hotu. Katak tenke iha ema di'ak, para oinsá mak haree. Maibé se até to'o hetan fila fali deteta katak ita iha fali hahán sira ne'ebé ho kondisoens la di'ak, hahán overdosis, katak hahán liu prazu sira, ne'e buat ida ke presiza haree. Tansá mak manager hotel ne'e la iha kontrolu ne'ebé di'ak ba iha sasán sira hanesan ne'e. Tanba ema tenke hatene katak hahán sira ne'ebé maka fornese hotel sira-ne'e ne'e tenke hahán ne'ebé di'ak. Hahán ne'ebé bele satisfás ita-nia bainaka sira ne'ebé maka partisipa ka vizita iha ka uza hotel ne'e hodi toba. Entaun tenke iha kondisoens. Entaun se ida-ne'e mak akontese, AIFAESA tenke deteta no oinsá maka bolu atensaun ba manager ida hotel nian ne'e para atu husu ninia responsabilidade másimu para oinsá maka atu haree situasaun sira hanesan ne'e labele akontese kuandu bainhira bainaka espesiál sira, bainaka nasaun sira seluk se karik aproveita vizita hotel sira-ne'e ne'e tenke, manager tenke haree sasán sira-ne'e ho di'ak. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun D Parlamentu Nasionál, Ricardo Batista, reforsa katak autoridade fiskalizasaun sira tenke atua ho másimu. Karik mak ida-ne'e akontese, ha'u hanoin katak ne'e AIFAESA nia servisu atu bele foti medida ruma, se karik hotel boot ida hanesan iha Timor, Hotel Timor, se karik hanesan Hotel Timor mak oferese ai-han mak ita bele hetan ho problema hanesan ne'e, ne'e hatudu katak ita iha situasaun ida ke perigu uitoan, la'ós perigu seluk, hanesan ai-han ne'e, preparasaun alimentasaun ai-han ne'e hanesan presiza atensaun husi parte hotu, liu parte sira ne'ebé mak liga ba servisu ne'e presiza tenke haree, liu AIFAESA tenke haree ida-ne'e. I foti medida ruma sobre ba. Antes ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika Sanitária no Alimentár bazeia ba keixa ne'ebé AIFAESA simu katak Hotel Timor oferese hahán ne'ebé ladún ijiene ba atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ho keixa ne'e, AIFAESA tun direta hodi halo inspesaun no fiskalizasaun iha Hotel Timor, no iha inspesaun ne'e AIFAESA hetan produtu liu prazu no espiradu iha koziña Hotel Timor. Adriano Verdial, Jacinto Fuca, GMN.